мад, мӕ мӕгуыр мад хъахъхъӕдта йӕ цавӕрдзинад. Йӕ дуар ферох кодта сӕхгӕнын, фӕлӕ басыдис мӕ афтӕ цъусгай бахгӕдта сӕмӕйты мӕ махӕн та афтӕ сус мӕ мах рахызтыстӕм ӕддӕмӕ мӕ кусгӕ кодта уый. Чиныг уарзтам, кӕсӕн уарзтам. Махӕн уыдис тынг дзӕбӕх библиотекӕ. Йӕ кабинет уыд тынг дзӕбӕх библиотекӕ. Самтредийӕ куы сардыстам нӕ, уӕд бакодтой гуырдзиаг рауӕндонмӕ, детский садмӕ кӕй хоныс, уый. Мӕ уайтагъд ахызтыстӕм мӕ гуырдзиаг ӕвзаг. Мӕ мӕсты кодта. Фӕлӕ иу хатт ма мын нӕ загъта, омӕ сӕмӕ журыс гуырдзиагау. Нарты кадджытӕй сбадтыстӕм, мӕ райдыдта кӕсын Нарты кадджытӕ. Сӕмӕй фенкъарӕм нӕ ӕвзагӕн, ӕвзагӕн мӕнӕ йӕ миддуне уый тыххӕй кастис. Ахӕм уыдис, карз уыдис. Чи зоны, Булкъаты Габойы фырт Михал ахӕм фидар уды хицау куы нӕ уыдаид, уӕд ын уыйбӕрц нӕ бантыстаид. Нӕ бафӕрӕзтаид вазыгджын фӕлварӕнтӕн, царды фӕлтӕрӕнтӕ нӕ ацыдаид. Фӕлӕ йӕ йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр размӕ кодта. Нарты Сосланау бахсыст зындзинӕдты. Булкъатӕ Мамысоны комӕй сты. Сӕ хъӕу Згъилӕй чысыл ныгуылӕнырдӕм ӕрбынат кодта. Мыггаг дзы дзӕвгар ацард. Цӕрӕнбынат сӕхи ном райста. Стӕй уӕд сыстадысты ӕмӕ Кавказы сӕйраг хуссарварс рагъыл цӕугӕдон Джонджорайы сӕрмӕ ӕрцардысты. Абон дӕр ма Цӕгат Иры Булкъаты хъӕуы фенӕн ис хӕдзӕртты пырхӕнтӕ, стӕй мыггагимӕ баст топонимтӕ. Булкъаты суар, Булкъаты хуымтӕ, уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ Булкъаты къахыр. Не стыр фыдӕл хуындис Булкъа. Ермӕ мӕнӕн мӕ ме стыр мад куыд разыдта, уый. Дам сын уыдис иу гыццыл куырой. Мӕ гыццыл сывӕллон, дам, ныххаудис мӕ ныххудӕг ис. Мӕ булкъаты ӕфсон фӕкодтой. Сыстадысты мӕ ралыгъдысты, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕ уыдис. Туджджын ӕфсымӕртӕ ӕрбынат кодтой Скӕсӕн Гуырдзыстоны, Къахеты Черекаулы хъӕуы. 1928 азы 14 ноябры уым райгуырд суинаг фыссӕг Булкъаты Михал. Мадызӕнӕгӕй йын уыд дыууӕ фсымӕры ӕмӕ ӕртӕ хойы. Кӕд Булкъатӕ цӕрӕг бинонтыл нымад уыдысты, уӕддӕр Михал чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр фӕллой кӕнын ахуыр уыд. Цыд скъоламӕ, йе ххуысы хай колхозмӕ хаста. Зын зӕгъӕн у ныр, цы бӕллицтӕ уыд ӕнахъом лӕппуйы зӕрдӕйы, уый. Фӕлӕ ралӕууыдысты фыдохы рӕстӕджытӕ. 1933 азы Михалы фыд Габойы банымадтой кулаккыл ӕмӕ йын йӕ мулк байстой. Хӕдзары хицау, йӕ бинойнаг Козиан ӕмӕ се хсӕз сывӕллоны ӕнӕгуызавӕйӕ Казахстанмӕ арвыстой. Шортанды, зӕгъгӕ, ахӕм станц уыдис, мӕ хъӕутӕ хуындис три-четыре, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕвӕццӕгӕн станцӕ уыди ӕртӕ кӕнӕ цыппар километрмӕ тыххӕй. Уым фесты иу цалдӕр азмӕ стӕй фӕрынчын сты. Фыдрӕстӕджы амӕттаг чи фӕци, уыцы мӕгуыр адӕмы цард зындон фестад. Ӕнӕуынон Казахстаны тыгъд быдырты сӕ сӕртӕ бафснайдтой. Булкъаты бинонтӕн сӕ дарӕг Габо ӕмӕ йӕ дыууӕ сывӕллоны тифӕй амардысты. Сӕ ингӕнтӕ кӕм сты, уый ничи зоны. Булкъаты фсымӕртӕй Къахеты чи баззад, уыдонӕй Иораныл уӕд рӕстӕджы 18 азы цыд. Михалы фырт Игорь йе стӕг хӕстӕджы хорз хъуыды кӕны. Михала дыууӕ хистӕр фсымӕры Бего ӕмӕ Алыксандр. Алыксандр фӕзиани. Мӕ Бего та фыссын зыдта. Мӕ йӕ зылын дамгъӕтӕ ныффыста писмо Иораммӕ, йӕ фыды фсымӕрмӕ. Ӕмӕ ӕркӕсут нӕм, зӕгъгӕ. Ахӕм хабар ссыдис. Иорам чи уыди, нӕ 18 азы лӕппу. Ацыдис мӕ сусӕгӕй сӕркодта уырдыгӕй. Гуырысхойаг нӕу, уӕдӕ хицауиуӕггӕнджытӕ сахъ лӕппуйы ми ӕнӕбафхӕргӕ кӕй нӕ ныууагътаиккой, уый. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст райдыдта ӕмӕ ууыл нал уыдысты. Михал кӕд уыцы ӕбуалгъ рӕстӕджы тынг ӕвзонг уыд, уӕддӕр дзы сӕ хъизӕмӕрттӕ Казахстаны никуы ферох уыдзысты. Равдисдзӕн сӕ йӕ уацмыс «Уый ӕз дӕн Хуыцау» ӕмӕ «Сырх миты». Уый фӕстӕдӕр Фӕлӕ уал ныфсдӕттӕг лӕппу ахуыр кӕнын райдыдта. Сӕхи хъӕуы уыцы фадат нӕ уыд. Сыхаг Дуисы хъӕуы гуырдзиаг скъоламӕ-иу Михал йе мгӕрттимӕ алы бон дӕр 14 километры цыдис. Лӕппумӕ фыссӕджы миниуджытӕ кӕй ис, уый рабӕрӕг. Ӕвдӕм къласы куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕ фыццаг поэмӕ уыдис фыст гуырдзиагау Лениныл. Михалӕн йӕ фыдыфсымӕры фыдыфсымӕры лӕппу Йорамӕн йӕ лӕппу Геджур йе рмадӕр удгас у, уый афтӕ къӕвда ма алчидӕр зыдта ӕмӕ зӕрдӕвӕрдӕй усыйы поэмӕ. Мӕ иууылдӕр цитировать кодтой. Михалы фырт Игорь куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ йӕ фыд хорз ахуыр кодта. 1948 азы Дыууисы скъола каст куы фӕци, уӕд Михал уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ бацыд Калачы ӕфсӕнвӕндӕгты инженерты институтмӕ. Абон зын зӕгъӕн у, йӕхицӕн уыцы дӕсныйад цӕмӕ равзӕрста, уый. Чи зоны, йӕ зӕрдӕмӕ цыд. Ахуыр куы фӕци, уӕд ӕй кусынмӕ арвыстой Украинӕйы Донецкы областмӕ станцӕ Никитовкӕйы сӕрдарӕй. Ӕртӕ азы дзы куы бакуыста, уӕд ӕй бафӕндыд фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ ӕрыздӕхын. Гуырдзыстоны та Самтредизаг ахӕм горӕт ис Ныгуылӕн Гуырдзыстоны. Мӕ уым уырдӕм ракодтой диспетчер ӕмӕ уым фӕсарди дӕсмӕ азӕй фылдӕр. Бирӕ фӕсарди. Цалынмӕ, цалынмӕ мӕнӕ звиадисттӕ не рбацыдысты, Ошо зын рӕстӕг куы рцыдис конфликт, нӕ? Уӕдмӕ. Самтредия уыд чысыл горӕт. Сахайрӕгтӕ кӕрӕдзийы зыдтой, цӕхх къӕбӕр дих кодтой. Кӕрӕдзимӕ хӕларзӕрдӕ дардтой. Сӕ цӕрӕнбынатӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй уыд ахӕм фӕлмас ном – бӕлӕтты ахстӕттӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕвиппайды сӕ сӕрмӕ саувадыгтӕ амбырд сты, адӕм кӕрӕдзи нал ӕмбӕрстой, знӕгтӕ фестадысты. Иумӕйаг ахстон бакъахыр, ныппырх. Нал уыд Советон Цӕдис. Знон Михал ӕмбас цы гуырдзиӕгтимӕ уыд, уыдонӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ирон кӕй у. Райдыдтой кардылвӕстӕй цӕуын. Сӕнты мӕликтӕ ирӕттӕй домдтой хи уазӕгыл нымайын, кӕнӕ йе мтуг адӕмыл гадзрахатӕй рацӕуын. Кӕнӕ, дам, ирӕтты ныхмӕ расу рацид, кӕнӕ та ма хъуыдты уардыгӕй. Комкоммӕ йын зыдтой афтӕ. Мӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыдис. Сыстадис мӕ, ракодта йӕ бинойнаг, сбадтис плацкарт вагоны мӕ рафардӕг ис зӕджы хъӕмӕ Бакойыл, дӕлӕты. Ӕнӕхӕдзарӕй баззадысты Булкъатӕ. Йӕ бинонтӕн тӕрсгӕйӕ, 60 азы дӕргъы Михал тыхамӕлттӕй цы исбон бакуыста, уыдон ныууагъта. Не рхаста йӕ сӕрмӕ мӕнгард ӕмӕ козбау митӕ. Кӕд гӕвзӕй аззад, уӕддӕр йӕ мийыл никуы фӕфӕсмон кодта. Уый уымӕн, ӕмӕ йӕ риуы саджы зӕрдӕ кӕй уыд, йӕ адӕмы ӕнӕкӕрон уарзт кӕй кодта. Ирон адӕмы ныхмӕ куы радзырдтаид, уӕд, уӕд ма махӕн Михал цыфӕнды тӕ куы ныффыстаид, уӕддӕр ныл нал сӕмбӕлдаид. Фӕлӕ уый уыдис мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, патриот, ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ ницӕуыл баивта, ницы хорздзинадыл. Куы сразы уыдаид, уӕд Михал нал уаид, уӕд Булкъаты Михал нал уаид, уӕд ӕндӕргъуызон лӕг уыдаид, уӕд ӕндӕр исчи уыдаид. Фӕлӕ уый ахӕм ирон лӕг уыди, мӕ уый сӕрмӕ исты ӕрхӕссаг гуырдзиагау ныффысса кӕнӕ, кӕнӕ гуырдзиагау. Ам йӕ цӕрӕнбонты гуырдзиагау никуы сдзырдта. Никуы сдзырдта. Гуырдзиаг дзырдта дзы никуы схауди. Михал Цӕгат Ирыстонмӕ куы рбалыгъд, уӕд ӕнӕзонгӕ фыссӕг нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ фыдӕлты зӕххыл цӕрынӕн бынат не ссардта нӕ йӕхицӕн, нӕдӕр йӕ бинонтӕн. Нӕ сарӕхстис ракурын, бадомын, хӕдзарваг бакусын. Кӕм иуӕй йӕ хӕстӕг, кӕм та йе рдхорд суазӕг кодта. Хӕдзар нӕ уыдис, ӕхсӕвӕр кӕм бахӕрон, кӕм бафынӕй кӕной. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телеуынынады Михал иуцасдӕр акуыста литературон хайады. Уайтагъд фӕлымӕн фысджытимӕ, иумӕйаг ӕвзаг ссардтой. Ис сӕм, чи сӕ иу кӕны, ахӕм цаутӕ. Камалимӕ Бӕтӕхъойы хъӕумӕ ӕртӕйӕ цыдыстӕм. Михал скъӕрдта машинӕ. Мы дыууӕ раны ахӕм уавӕрты бахаудыстӕм. Ӕмӕ фӕтарстыстӕм. Куы ныххӕццӕ стӕм, уӕд ын загътон, зӕгъын, Михал Херзон, адӕймаг йӕ уд йӕ къухы цӕйбӕрц рӕстӕг хъуамӕ хӕсса. Мӕ зӕгъын, горӕты ардӕм фӕхастам, фӕлӕ зӕгъын, фӕстӕмӕ ӕнхъӕлдӕн, йӕ цыма Камал сбадти машинӕйы рулы. Уӕдӕ Хуыгаты Сергей та Булкъайы фыртимӕ базонгӕ Хъайтыхъты Азӕмӕты руаджы. Азӕмӕты райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты цӕдисмӕ ӕмӕ йын арфӕ ракӕнынмӕ. Ходы хъӕумӕ къордӕй араст сты. Ацыдыстӕм ӕз, Камал, Сафар Хӕбылаты мӕ Михал. Фынг сарӕзтой нӕ бацыдмӕ ӕмӕ йӕм зӕрдыбар куы рхауди, уӕд ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн, зӕгъ, ныртӕккӕ райдай сыхбӕстӕн арфӕтӕ кӕндзӕни. Фӕлӕ уый афтӕ зӕгъы, цымӕ дзурын хъӕуы, уый дӕр зоны, фӕлӕ ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн курдиаты фӕдыл ӕмӕ уым райдыдта Азӕмӕты фыстыты тыххӕй дзурын. Мӕ афтӕ дзӕбӕх сӕвзӕрста мӕ мӕм дис фӕкасти хуымӕтӕджы хӕххон хабарыл ахӕм дзӕбӕх уацмыстӕ кӕй фыста, мӕ сӕ Михал афтӕ дзӕбӕх кӕй ӕвзӕрста. Фӕстӕдӕр дыууӕ фыссӕджы хсӕн ӕрцыд бирӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ. Михал-иу йӕ сусӕг хъуыдытӕ, катай ӕмӕ дудгӕ сагъӕстӕ дӕр Сергейӕн раргом кодта. Тӕхуды мӕ, дам, де стъол бабад мӕ, дам, зӕрдиагӕй фӕкусисытӕ фысс, ма фидахъидаг афтӕмӕй. Тӕхуды, тӕхуды, дам, сбадла. Лӕг-иу фӕтӕригъӕд кодта. Горӕты, дам, зын ӕххуырсӕн у фатер, фӕлӕ хӕстӕг хъӕуты искуы куы баххуырсон, мӕ мӕ бинонты куы рымбырд кӕнин, иу ранмӕ уӕд хорз уаид. Бацыдыстӕм Саталовмӕ, уӕд ма горы хӕсткомы сӕрдар куыста мӕн тынг зӕрдӕтӕ бавӕрдта, фатер ын ратдзыстӕм, зӕгъгӕ, кӕрӕдзимӕ ма сӕ къухтӕ дӕр радтой, фӕлӕ уалынмӕ Михал амардис ӕмӕ нал бафтыди йӕ къухы. Стыхст йӕ тухӕнтӕй, ӕвӕццӕгӕн нал фӕрӕзта гакъон-макъон фӕндӕгтыл цӕуын. Фӕстаг рӕстӕг-иу Михал уыд йӕ фыдыфсымӕры лӕппумӕ Октябрьскийы хъӕуы. Иу райсом фыркатайӕ йӕ фӕлмас зӕрдӕ нал ӕркуыста. Уый уыди 1993 азы 31 декабры. Йе нусон ран ссардта ӕцӕгӕлон уӕлмӕрдты. Ӕнӕуи уӕйыджы хуызӕн лӕг уыди, мӕнӕ сажы фисысыл амады хуызӕн, фӕлӕ ӕваст ныггуыпп ласта, зӕрдӕйы уыйбӕрц ӕвӕццӕгӕн нал бафӕрӕзта уыцы трагедийӕн. Джыккайты Шамил йӕ иу ныхасы афтӕ загъта: Нӕ фысджытӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты сӕхи равдисыны фадат сын никуы уыди цӕрӕнбонты. Тынг раст загъта рухс ӕмӕ рӕстдзинады пехуымпар Джыккайты Шамил, хъысмӕт сӕм хӕларзӕрдӕ куы разындаид, уӕд ма сын цымӕ цастӕ бантыстаид. Ӕмгъуыдӕй раздӕр чи ацыд, уыдоны хсӕн баззад Булкъаты Михал дӕр. Фӕцарди 65 азы, фӕлӕ не царды фӕндӕгтӕм куы акӕсӕд, кӕмдӕр зӕрдӕ фӕриссы. Уыди тынг хорз адӕймаг. Сагӕй мӕнӕ ӕхсидгӕ зӕрдӕ кӕмӕн уыди, ахӕм ирон лӕг. Булкъаты Михалы цард афтӕ рауад, ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕфыссӕг суӕвын нӕ уыд. Уыйбӕрц ӕнкъарӕнты хицау уыд, ӕмӕ сӕ хъынцъымаг тӕлм зӕрдӕйы арф ныффидар ис. Ӕнӕрадзургӕ сын нӕ уыд. Стӕм хатт ахӕм тыхтӕ фӕзыны, нӕзынгӕ тыхтӕ ӕмӕ дӕр йӕхӕдӕг ссурын кӕны кӕнджыни зӕрдӕ куы фӕбайзаг вӕййы иуылдӕр маст кӕнӕ хъуыддагӕй, кӕнӕ дӕр бар нӕ бар, уӕддӕр ӕддӕмӕ хъуамӕ скала иуылдӕр. Булкъаты Михалы сфӕлдыстад раджы бахастой ахуыргӕнӕн чингуытӕм. Фӕлӕ йӕ бирӕ уацмыстӕ нырма дӕр зонадон литературӕйы кӕронмӕ иртӕст не рцыдысты. Ӕппӕты бӕстондӕр сыл бакуыста Хъазиты Мелитон. Афтӕ дзы зӕгъы: Фыссӕджы цард, йӕ курдиат, ӕппӕт тыхтӕ дӕр лӕвӕрд уыдысты Ирыстонӕн, йӕ раттӕг адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Ницӕмӕй рӕдийы. Михал ӕцӕгӕйдӕр тынг стыр хӕрзты бацыди Ирыстонӕн. Кӕд литературӕйы йӕ хъару ӕвзонг лӕппуйӕ бафӕлвӕрдта, уӕд ӕм дыккаг хатт та йӕ ныфс бахаста, йӕ лӕджы кары куы бацыд, уӕд. Афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ раздӕр йӕ авналӕнтӕ йӕ бар нӕма уыдысты. Йӕ фыццаг радзырдтӕ «Иу цӕссыг», «Трактор ӕмӕ гутоны зарӕг», «Нӕмыгдзӕф фӕндыр» уагъд ӕрцыдысты 1965 азы журнал «Фидиуӕджы». Йӕ хъайтарты ӕвваст сныв кодта иттӕг дӕсныйӕ. Равдыста сӕ фӕразонӕй, хъӕбатырӕй хӕсты быдыры ӕмӕ ӕрвылбон дӕр. Кӕд цыфӕнды тызмӕг цардысты, уӕддӕр сӕ намыс хӕхтӕй дӕлдӕр нӕ уыд. Зыдта ирон адӕмӕн сӕ историйӕ, сӕ хъуыддаг. Бирӕ исмӕ сӕ фехъусынмӕ сӕ ауазы фӕстӕрдыгӕй, фӕлӕ сӕ иуылдӕр ӕвӕрдта Михал йӕ зӕрдӕйы. 1964 азы рауагъдад Иры мыхуыргонд ӕрцыд Булкъаты Михалы радзырдты ӕмбырдгонд Удыгас обелиск. Чиныг ӕвдисӕн сси йӕ курдиатӕн. Гуырысхойаг никӕмӕн уал уыд, ирон литературӕимӕ ноджы иу стыр фыссӕг кӕй фӕзынд, уымӕн. Михал фыста, йӕ фӕлмас зӕрдӕ цы дзырдта ӕмӕ йӕ сыгъдӕг зонд цы амыдта, уыдоныл. Хъайтарты йӕ рисӕй хайджын кодта, йе уымӕн ахӕм тыхджын ӕнкъарӕнтӕй агайынц йӕ уацмыстӕ адӕймаджы зӕрдӕ. Фыссӕг ирдӕй ӕвдисы ирон фӕсивӕд ӕмӕ хистӕр кары адӕмы, колхозонты ӕмӕ кусджыты цард, хӕстонты хъӕбатырдзинад. Йӕ уацмысты кад кӕны стыр миниуджытӕн, адӕймаджы джелбетт, цӕсгом, хӕлардзинадӕн. Райдайгӕ фыссӕджы йӕ адӕмы цард тынг кӕй ӕндӕвта, уый бӕрӕг у йӕ чиныг «Сард ӕмӕ карды» дӕр. Йӕ сисы арӕхстдзинад схӕццӕ ис ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Фыццаг рӕнхъӕй фӕстаг стъӕлфы онг дисы фтауы йӕ арӕхстдзинадӕй. Ӕхсар, ӕвзыгъддзинад, Фыдыбӕстӕ, сӕрибар ӕмӕ ныфс – уыдон сты йӕ уацауты стырдӕр хорзӕхтӕ. Ахӕм дуне сныв кӕны мӕм, мӕм лӕг ӕвгъау кӕны бацӕуынмӕ. Афтӕ рӕсугъдӕй саразы. Булкъаты Михалӕн йӕ курдиат ӕххӕстдӕрӕй райхӕлд романтӕ фыссынмӕ куы бавнӕлдта, уӕд. Йӕхицӕн равзӕрста историон прозӕ. Йӕ цӕстынгас здӕхт у ивгъуыдмӕ, рагон ӕмӕ фыдрагон ирон адӕмы царды цаутӕм. Йӕ дыууӕтомон роман «Теркӕй Туркмӕ»-йы равдыста, амондагур сӕрсӕфӕны фӕндагыл чи ацыд, уыцы адӕмы кӕуинаг хъысмӕт. Цӕстыты раз цардыгасау историон нывтӕ сыстынц ӕмӕ адӕймагмӕ мисхалы гуырысхо дӕр нал фӕзыны, ӕцӕг кӕй уыдаиккой, уый тыххӕй. Раст цыма йӕхӕдӕг дӕр мухадзыр уыд, уый хуызӕн. Архайджытӕ сты ӕцӕг удгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕрымысгӕ фӕлгонцтӕ. Уырыссаг ӕмӕ туркаг инӕлартӕ, лидзӕг адӕмы амидингӕнӕг ӕмӕ раздзог Куындыхаты Муссӕ ӕмӕ йӕ хӕрӕфырт цӕхӕрзӕрдӕ Темырболат. Терчы зылды хицау граф Михаил Лорис Меликов, Ӕлдаттаты Бӕтӕхъо, Малсӕгты Тепса, Абырӕг Абыди. Сӕ иутӕн сӕ уд сӕ дзӕцц адӕмы хорздзинад, иннӕтӕн фыдмӕ сыл аудын. Булкъаты Михалы фӕрцы чиныгкӕсӕг базонгӕ ӕнӕхъӕн Кавказы адӕмы зынӕвзарӕнтимӕ. Ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕхсайӕм азты уыцы пысылмон адӕмы куыд асайдтой фалӕмӕ, ӕмӕ дзы махӕттӕ дӕр куыд ацыдысты, уыдонӕй. Уыцы хъуыддӕгтӕ ӕз лыстӕг зонын иуылдӕр мӕ цас фӕфыдӕбон кодтой, хӕрдгӕ уырдӕм цӕуин куы зониккой. Ардыгӕй Батуммӕ фӕцыдысты уӕрдӕттыл, мӕ сӕ бӕхтыл йедтыл сӕ фӕластой уырдӕм. Стӕй сӕ уым бакодтой къараблтӕм, бонаутӕм, ӕмӕ сӕ бакалдтой ӕмӕ сӕ афтӕмӕй фосы ласт кодтой афтӕ Туркмӕ. Мӕ ӕрмӕст фӕндӕгтыл ардыгӕй уырдӕмты чи алыгъди, уыдонӕй се дӕг нал ныххӕццӕ и. Ахӕм фыдыбылызты мидӕг ныххаудтой иуылдӕр. Куыд хорз базыдта ӕфсӕнвӕндӕгты инженер историйы лыстӕг хабӕрттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ архивон ӕрмӕджыты сыфтӕ рафӕлдӕхта. Уый фыссӕгӕн йе стырдӕр миниуджытӕй иу у. Цы фыссыс ӕмӕ кӕуыл фыссыс, уый иттӕг хорз зонын. Уыцы хъуыддаджы Булкъаты Михалмӕ фау ничи рхӕсдзӕн. Историон роман зын фыссӕн у, ӕвӕццӕгӕн. Уый мӕнӕ лирикон уацмыс куы ныффыссай, афтӕ нӕ уым, уым архивтӕ зонын хъӕуы, хабӕрттӕ зонын хъӕуы, истори зонын хъӕуы, стӕй йӕ равдисын хъӕуы, истори зынӕвдисӕн у. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм Михал куыд рӕхст, афтӕ рӕхсгӕ никуы федтон, ӕз ирон фысджытӕй никӕй федтон афтӕ рӕхсгӕ. Ӕз ма афтӕ хъуыды кодтон, мӕ мӕгуыр зондӕй, мах бӕсты ӕндӕр адӕмы роман куы уаид, уӕд дзы кино дӕр сарӕзтаиккой, чи зоны. Ӕнӕфӕбӕрӕггӕнгӕ нӕй егъау аивадон уацмысы ӕвзаг дӕр. Бафиппайӕм, у хуымӕтӕг, фӕлӕ хъӕздыг. Фатау зӕрдӕйы ахизынц ирон адӕмы хъизӕмар ӕвдисӕг дзырдтӕ. Фыссӕгӕн йӕ алы фезмӕлд дӕр хъуыдыгонд, йӕ алы ныхас нымад. Къуындыхаты Муса чи у, нӕ цыдӕр фӕрсынчмӕ, тызмӕгӕй кӕсынмӕ. Мӕ зӕгъӕм, ну иу сӕвиттон, мадам йӕ сӕстӕнгастӕм ныззезела кодта, едыл кӕуылдӕр ӕмӕ мӕ ныззезела, мерынмӕ, зӕмбармӕ, ӕнкъары снысан кӕны, уый чи у, кӕмӕ бакасти, нӕ фырдзырд мӕ федӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон нӕ уыдис. Мӕ ерын ахӕм ныхӕстӕ махмӕ бирӕ ис. Амӕй никуы фехъуыстон ӕз. Къахеты нӕ, фӕлӕ уӕлейӕ кӕсӕй ралыгъдысты, уырдыгӕй хастысты. Мамсыраты Темырболат иу дзы фӕстагмӕ куы цӕвгӕ нал изӕгӕ афицер уыди Темырболатмӕ, иннӕ цӕвгӕ нал изӕгӕ, уӕд иу ӕхсӕвы вдис афтӕ Михалмӕ дӕ цӕстытӕ калдзынӕ, афтӕ кӕсдзынӕ. Йӕ мад куыдта, Ӕмӕ йӕм хъуыста ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕ цӕстытӕ афтӕмӕй, дам, фӕстаг ӕхсӕв у мӕ ам фӕстаг райсом цӕуын хъӕуы. Мӕ фӕлтау куы батаин ацы сыджыты куы ацӕуин, куы батаин сыджыты ам, ам. Инженер уӕвгӕйӕ тынг зыдта ирон литературӕ, ирон историйӕ. Тыхджын мӕнӕ йӕ куыстытӕ иуылдӕр зынынц. Ацы хъуыддӕгтӕ сӕ роман, историон роман цӕмӕй ныффыстаид хъуамӕ историйӕ зонай. Булкъаты Михал фӕхӕст историон прозӕйы ӕфсургъы сыгъзӕрин бӕрцыл, йӕхи нывзылдта йе рагъмӕ ӕмӕ йӕ ауагъта сфӕлдыстады ӕгӕрон гуыргъахъ тӕпӕнтыл. 1980 азы мыхуырӕй рацыд йӕ роман «Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг». Ногӕй та фӕлдахы ирӕтты историйы сыфтӕ. Куыд тынг риссы фыссӕгӕн йӕ зӕрдӕ йӕ раттӕг адӕмы хъысмӕтыл. Йӕхицӕй йӕ зоны, ӕнӕ райгуырӕн зӕххӕй, ӕнӕ фыдыбӕстӕ амондӕн уӕвӕн кӕй нӕй. Уыдоныл уӕззау дуг куы скӕны, уӕд сӕ сӕрвӕлтау амӕлын дӕр ӕнцондӕр у. Ӕнӕнымӕц ӕрдонгты зынджы хай баци алайнӕгты сахар Дурчъыр. Сомбоныл хъуыдыгӕнӕг ӕсхынцӕг, Хъырымы аланты знӕмты фӕдӕг ӕмбазыг, ӕхсарджын кӕфци, уӕздан зӕрӕда. Куыд хӕрзамад раппӕлинаг сюжет ӕрхъуыды кодта, куыд ирд у йӕ романы алы сурӕт дӕр. Цӕмӕй уыцы ӕвирхъау цауты ӕрфыст ӕнӕдызӕрдыг рауайа, цӕмӕй йе нкъарӕнтӕ хъӕздыгдӕр уой, уый тыххӕй Михал нӕ фӕзивӕг кодта Хъырыммӕ ацӕуын. Сбадтис мӕ Хъырыммӕ ныццыдис. Мӕ уым, уым кӕмӕ нӕ чути алантӕ кӕм сардысты, нӕ цалдӕр боны хаум еды фӕхуыссыди мӕ беды мӕ фӕхъуыды кодта уым. Сӕмӕ исты дӕр фенкъардтой. Мӕ ӕцӕгӕн ӕсдар базыдта уым, ӕцӕгӕн ӕсдар уӕлдӕф мӕйдай хӕхтӕ ӕцӕгӕн исты цыдӕр. Булкъаты Игоры мысинӕгтӕм гӕсгӕ йӕ фыд тынг уарзта ӕмӕ зыдта Нарты кадджытӕ. Ссӕдзӕм ӕнусы ӕстайӕм азты ирон эпосы сюжеттӕ ӕмӕ мотивтӕм гӕсгӕ Михал сфӕлдыста роман «Нарты Сосланы ӕвдӕм балц». Уацмысы архайджытӕ сты канд нӕртон богӕлттӕ нӕ, фӕлӕ ма адӕмон зарджыты хъайтартӕ дӕр – Хъуыбады, Тлаттаты Чермен, Алыккаты Хазби. Ацы куысты рабӕрӕг курдиатджын фыссӕг ирон таурӕгътӕ ӕмӕ фольклор тынг кӕй зоны, стӕй стыр фӕлгӕнӕны хицау кӕй у, уый. Йӕ уацмыс ныффыссынӕн равзӕрста тынг цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр ӕвзаг. Махӕн не взаг лексикӕ тынг ӕфхӕрд у, баззади 100 азы, афтӕ зӕгъӕн, 100 азы фӕстейы баззади. Цыфӕнды нырыккон текст дӕр куы бакӕнай, мӕ тӕлмац кӕнын куы сфӕлварай, уӕд бафиппайдзынӕ, дзырдтӕн дын аналогтӕ кӕй нӕй. Булкъаты Михал куыд кодта, иннӕ бирӕ фысджыты хъауджыдӕр. Уый зын термин даргъ хъуыдыйадӕй нӕ фыста, фӕлӕ йын агырдта ирон термин. Кӕд уыцы термин бирӕтӕ не мбӕрстой, кӕд дзырдуатон уыди, уӕддӕр-иу ӕй ссардта ӕмӕ-иу дзы спайда кодта. Мӕн фӕнды ӕрхӕссын дзырд сӕрзӕнт. Сӕрзӕнт у каскӕ. Ахӕм дзырдтӕ ма дзы бирӕ ис. Зӕгъӕм, дзырд зиллон, шарнир, зӕгъӕм, дзырд ӕндыгъд, напряженный уавӕр сындыгъд ис. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы тыххӕй дӕр Булкъаты Михалы ӕвзаг у тынг ӕрыгон, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ерын Къахеты чи райгуырди ӕмӕ Къахеты чи схъомыл и, уыцы лӕппу ирон ӕвзаг афтӕ сыгъдӕгӕй афтӕ хорз базона, ӕмӕ афтӕ рахӕсса йемӕ, ӕмӕ дзы афтӕ рӕхса фыссынмӕ, уый йӕхӕдӕг стыр диссаг у, стыр диссаг. Далбац ирон ныхас ма цӕвӕт, ирон ныхас ма хъус. Афтӕмӕй ирон, сыгъдӕг иронау ныффысс роман, историон роман, уый, уый, уый нӕ диссаг у. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ профессор Цыбырты Людвиг дӕр Булкъаты Михалимӕ базонгӕ Сосланы ӕвдӕм балцы руаджы. Уыцы рӕстӕг ахуыргонд цард ӕмӕ архайдта Хуссар Ирыстоны. Мӕм нимхӕлон лӕг уыдис диссаджы ирон уӕздан фыссӕг Букуылты Алекси. Мӕ мӕм иу хатт ӕрбадзырдтам, афтӕ зӕгъгӕ, мӕ, дам, нӕм иу къухӕй фыст ис рауагъдады куыставӕд. Мӕ, дам, ыл хъӕуы рецензия ныффыссын, зӕгъын сӕ, мӕ, дам, ӕй пъланмӕ, нывӕзтмӕ бахӕссӕм уый тыххӕй. Мӕ Алексийӕн табу кодтон куыддӕриддӕр мӕнӕ Хуыцауӕн афтӕ, мӕ зӕгъын, куыд дын хъуамӕ зӕгъон, нӕ. Ме райстон мӕ уыдис Булкъаты Михалы ацы чиныг Нарт Сосланы ӕвдӕм балцгӕсуй. Ну, сывхъӕдиви сарызтон, иуылдӕр мӕ иу-дыууӕ азы фӕстӕ чиныг рацыди хевӕд. Нӕ зындгонд поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хуыгаты Сергей Цӕгат Ирыстоны чингуыты рауагъдад Иры фӕкуыста 40 азӕй фылдӕр. Кӕд йӕхӕдӕг дӕр аивадон дзырды дӕсны уыд, уӕддӕр ӕдзӕстуарзон никуы уыд. Сергейы руаджы бирӕ поэттӕ ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ фӕндаг ссардтой чиныгуарзджыты тӕрхӕгтӕм. Уыцы амондӕй хайджын фӕцис прозаик, ӕхсӕнадон архайӕг, публицист Булкъаты Михал дӕр. Хъантемыраты Хсар нӕ директор уыд, мӕн бацыдтӕн, мӕн афтӕ зӕгъын, афтӕ-афтӕ рахабар кодтон, афтӕ-афтӕ. Мӕ загъта, уый хорз хъуыддаг у, цӕй мӕ рауадзӕм, цӕуылнӕ нӕ рауадзӕм. Емӕ куы уагътам, уыйгӕр уадзӕм, зӕгъгӕ, уӕд ахӕм цин кодтам, ахӕм цин кодтам, зӕгъӕн дӕр нӕй, нӕнхъӕлӕджы. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ цӕгатаг чиныгкӕсджытӕн Булкъаты Михал ӕнӕзонгӕ уыд, кӕд ын йӕ чингуытӕ фылдӕр Хуссар Иры уагътой, уӕддӕр. Ходы Иринӕ кусы Уӕллаг Фыййагдоны скъолайы райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Ам райгуырд, ам схъомыл. Йӕ фыд Валодя фӕллой кодта шахтӕйы шофырӕй, стӕй та слесырӕй. Хуымӕтӕг кусӕг лӕг-иу ӕппыныдзух йӕ нывӕрзӕны дардта Булкъаты Михалы роман «Теркӕй Туркмӕ». Цыфӕнды фӕлладӕй дӕр дзы-иу цалдӕр сыфы ма акӕса, уый гӕнӕн нӕ уыд. Ходы фырт йӕ зӕххон цардӕй раджы ахицӕн, фӕлӕ йын йӕ чызг Иринӕ йӕ чиныг абон дӕр цӕстыгагуыйау хъахъхъӕны. Ӕз йӕ фарстон, ацы чиныг цӕмӕ кӕсыс, дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы? Мӕ та мын-иу загъта, ай тынг хорз чиныг у. Ай зонын хъӕуы, истори у, истори, афтӕ та мын-иу акодта. Афтӕ мын куы загъта, ай тынг хорз чиныг у, уӕд ӕз дӕр бакастӕн. Нырма скъоладзау уыдтӕн афтӕмӕй. Булкъаты Михалмӕ уыд ӕвидигӕ курдиат. Ӕрмӕст радзырдтӕ ӕмӕ романтӕ нӕ фыста, фӕлӕ ма эссетӕ ӕмӕ литературон портреттӕ. Тӕлмацтӕ кодта гуырдзиаг ӕвзагӕй иронмӕ. Йӕхи сфӕлдыстадмӕ йын сӕ цӕст ӕрдардтой ирон литературӕ иртасджытӕ дӕр. Йӕ уацмысты мотивтӕм гӕсгӕ исынц кинонывтӕ. Ӕрӕджы Цыбырты Людвиджы хъӕппӕрисӕй цы ӕртӕтомон Нарты энциклопеди рацыд, уырдӕм дӕр Булкъаты Михалы ном хаст ӕрцыд. Уӕдӕ кӕд искӕмӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ йӕ фыды фарн мӕрдтӕм нӕ ауагъта, уӕд уый у Булкъаты Игорь. Уый айста йӕ фыды зарӕг ӕмӕ йӕ фыды фарн рӕсугъдӕй дарддӕр ахаста. Игорь дӕр у фыссӕг. Йӕ уацмыстӕ йын мыхуыр кӕнынц аивадон журналты «Дружба народов» ӕмӕ «Новый мир»-ы. Ӕмӕ йӕ фӕсимӕ амонд. Йӕ Игорь Чиви тынг дзӕбӕх лӕппу у. Кӕд Мӕскуыйы цӕргӕ кӕны, уӕддӕр йӕ ирондзинад, йӕ ирон иуылдӕр баст у йӕ тугдадзинтимӕ, иуылдӕр Ирыстонимӕ. Лӕгӕн вӕййы иу цард. Ӕмӕ уыцы цардвӕндаджы Булкъаты Габойы фырт Михал сӕрбӕрзондӕй кӕронмӕ ацыд. Михал ныфсы лӕг уыд. Йӕ дадзинты ирон туг цавта. Кӕд тызмӕг, фӕлдурӕджджын рӕстӕджы йӕ тых ӕвзӕрста, уӕддӕр ӕй уый нӕ басаста. Уӕдӕ йе стыр курдиат ӕмӕ ӕнувыддзинады руаджы та ирон прозӕйы историйы йӕхицӕн скодта сӕрмагонд бынат. Литературӕмӕ бахаста ӕнӕбафӕзмгӕ ӕвӕрӕн. Йӕ курдиаты цӕхӕрӕй чи райгуырд, уыцы уацмыстӕ баззайдзысты нӕ литературон хӕзнадоны. Нӕ фысджытӕ нын нӕ мадӕлон ӕвзагыл цы мидисджын уацмыстӕ балӕвар кӕнынц, уыдон хъӕуы кӕсын ӕмӕ ахуыр кӕнын. цӕмӕй не взаг кӕна ноджы тыхджындӕр ӕмӕ аивдӕр. Фыссӕгӕн уымӕй стырдӕр арфӕ нӕй.